Boom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam Nasir Saleh. Watukufu wa jamalifu dukaya leo dimanche ya khair joba Mwenyezi Mungu alaikum salam Muhammad Alia ikao garambo Mwenyezi Mungu kanyotipia mjuha wanono wanza rabbil alamin Mwenyezi Mungu yarijanlie ezijo ukanaher Mwenyezi Mungu yarikusudie ezabarak hauka usiku wa leo wala jana de kabir fanya message shabanda juzi fanya message ya fundi wako Jibril ni makalboshi wa rilema wa mdeao ika obligatoire jana tsifanya lo rifanya wa alaikum salam mi hanza yeunanzo bon gar patiente o haujibu ze salam usiku leo ngajuka urenga telefone wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Aisha. Watukufu wa jamalifu wa Komori wa alaikum salam mama Zaidan. Rahare jaja maze message ga répondre ze salam au kami mwanza nijibu ze salam. Désolé mama Turam chérie. Mamangu ni paro. Wangu paro WhatsApp kana wele wangu tujo continue ke jumo paro. Ngasibanu hasibabu ndani na sababu ya Mwenyezi Mungu. Wa alaikum salam Abdou. Wa alaikum salam Abdou Muinati. Wa alaikum salam Sima Wahirinami. Na mkela tibaga mjua mtazamo anayajua butlasi ya tuishi mwanahira yabo ngujo na filisha na telefoni ya kuunge obligatoire nifanye nimpare eka ngujo lenga hunu ni mwabekanga man direct wakanga mjua kainu deroho. Alo mama ngami en direct mda ukana baraka sabuju aya bizu banga man direct. Wa alaikum salam Marie Yusuf mama. Wa alaikum salam Zainaba Dembeni. Wa alaikum salam mama Luai. Watukufu siviaze salamu zahanyu do unjia harumwa alimambieni ze suje kao dolonizo joka hanza arizambe evanu ili zichange au kaze suje zaleo suje howinji ngaritushe uye mrumshe haswa de mzazi mkomori nana mazababi nusi hao hanungo ikao zijirio. Watukufu wa jamalifu ize suje za hangu gamzabo rahane jandiso rongowa e message ya hangu na mpartage ye direct uwadzaze walohunula ya asoswa Marseille wadzaza hangu wajiwa ishie. Watukufu e message ya mwando message ya mwanamshe ikao halolwa wa alaikum salam sula halolwa ni mwanamme mkomori wazaya wana wara wajiri fitna wakati kao mwanamme woi haparwa ni mwanamme gadla yani Afrike hamambia ya ukaya ye mwana ulombani hao emrumshaho yalona ula mwana hangu subhanallah
haparwa ye mrumme ni mwanamme africain hambie mrumme ukaya antukaye grosesilone mrumshaho e mwana wa hangu ya Latif. Wayi mrumme ya lula mrumshe ya mwanza ya mwanziza wafanya ukumbi ya mwetinu wa yeshi mahanama waluna wanawara ye mrumshenge mziro ye gadla wayi haparise nimero ya hemrumme wayi ya kaupare mwanamme. Yebade mwanamme Afrika we yapare mwanamme mkomori ya mwambia okay mwana uo wa hangu yolomba na hemrumsha. Subhanallah. Yemane ya kaumpara hindi ya mnike telefonilo. Garjo hujari zambe rizilani barango mwanamme we ya zamba. Yemrumshe ya tuhana. Ya zikubali da mrumshe ya nzadunge mrumme. Ya kubali ya accepte zina. Garjo uzamba rizilani. Ronesi ya ukaya hewe. C'est pas à ce point. Yote deva hanu mwanadamu yabidi adiwaze njema yare ndo ni mrumme wa yeshi wazaya wana. Yende hata yamba hadekurajane mrumme. Bakartujo mrumme katushinda. Yende hata yambe gukubali Afrika. Yende hata yambie gadla ola ya ukaya. Baniye grosesini yao. Hate gadla ya lawe ya boyende. Ya pare mwanamme ya taini merahi mwanamme ya mpare. Ya mwambi ya ukaya ntukaye mrumsha honge mziro. Shaye mbeila ya hangu. Ye mwana uo wa hangu. Ye mwana meka obligatoire ya mwone. Hamono fasa fasi. Wareme deba. Hendo wa hemrumshe. Garjo hujar detayeri zambe. Walaikum salam Rukia. Haukaya ripare mwana mshe. Humpara. Ye mwana mshe kaja shida ya rijibu. Harirejete comme d'habitude. Haukaya kaja kana zahamba. Changa rjolongoze mwana mshe rongoze na wanawashe wenji. Nidinje nrogoze mrumahe, uke mrumahe katsuturu kuyenda za. Aukangu sikino wana. Shawa basangujuka ukansia rende. Nyezi mgu narpwene shari. Yode suje, harumaze suje mbili nlonizo. Mwanamme gadra ya para mwanamme mkomori ya mabia ukaya ye mba wa uziro wa hemru mshaho ye mwana wa hangu mimi. Wa alaikumu salamu subira ulinda heri. Ye mwana wa hangu mimi. Ye mwana damajuka yache. Uyashidone mrumshaho. Gamza ya uwana. Mfanye vyanu. Game zero. Yende hata uparani mredombe mwana wotu wa hangu. Finalma gadra tena. Wallahi ngarjo uzilani. Ikaga manzo zaimbu zinu siba kuhandu zanyu. Zirongo zinu zisubiswa no mema inosa. Wallahi ngarjo uzamba. Watu joka mdumda jina hazifani. Watu kufu. Gambeso un peu les tensions ne leji. Mabeni ya ukaya. Yo des sujets ya malo. Yo jo jivangu jo kanti. Yo jo jivangu jo di déconnecté. Et sujet ya vili. Si paro haruma magazi za timizindra unu Marseille. Ikao eyane tsende wahanu na kaunde na hule nguo. Na hule wanasi. Ze magazi hizo waregistre wazazi wenji. Nana wanaume. Shezi sekitisha umrumshe. Wahiba haruma ze magazi. Ikangwa njoruma ze magazi ngwarengawe zindu kwa tuliba ngwaru hao. Waka histoire ya mzadzahatu raparo yamba ya parorenga mbahingo wa heshinwa. Ngamweshili yao pia ukaya tsiparo zamba shati zamba d'une façon ya biya mzadza ukaya rejeza ukaya ye mzadza rudofikiri ukaya vala hadiwa za habala hende zae. Finalme mzadza ukaja rejei. Ye mzadza uo dekina rendera ona haruma magaze nenda naona ze kamera na unisiwaye ya ukaya tulamu ntsuone haukaya izo magaze wa kumurofanyo hazi ngi obligatoire waniparo wende wanonese raili mima na mkomori miwana nezambi wanonese ze ouchamfu nezibatani zifanyiwa nuwanasho hatu nuwazaza hatu nana nusu ya mazababi wahibao bieri ikaongo waregistre nao toujours wa kontinye ngwaendao nsujua pourquoi ze magaze sowa arete hauza wazingara. Garjo huja ruonese ou chanfuo zerongo ikao de zijilio
haruma ze magaze presque zilo hunu Marseille ikawa wanasho hatu nanu wajaza hatu nanusu ya huwa Komori ngwaendao yabo hauhiba shakwa tsuhenda yemo uhiba katwanza liabe ngwaendao yabo haurenga hauwalala garjo ujaruonese zerungu heli zelonai Nyezi Mungu yanike beshele wazifanya wazie babanda kwa jablokewa ngwaono hamabala zenogozo mafiti. Wa alaikum salam minhaji. Wa alaikum salam maya. Wa alaikum salam karima mbaye. Watukufu ngamjo haruma rahani jaji haruma ze message za hangu. Ngamtsengeli yombabi mwoneseni ya ukaya. Ngamu mama hangu ikao hapuha harmo omraya wa hangu. Wa muroni hoba shano rungujani ikao hapashia yuwa Charles de Gaulle omwezi ularakanwo hadiwaza mkoba yani kajadiwaza sha ijomkinishi hakamru ya diwaza ya rango mkoba hiye valizi haukaya la plupart wanadamu wenji ze valizi na misafara wenji wadagani hanao katsujwa kabati control katsujwa ukaya kabati utundi wangu kwa tsungo unagani hana hosonima ezekoliza hao wanadamu wenji waniparao shamzadzangu woi wa alaikum salam Abdu Msoma mzadzangu woi yevaliza hiyo ngio na zengo zahe na malalao ikao yalo très important yako yarumia ingebidio ya doyala rijuhanze mrikao ya parise valise ilona nguo na malalao yani contacte mituram ili mzadzahatu ya parise e malalao yao hauka yao malalao ya bidi ya diarumia mrina tsoneza ngo hauka zongo za kinguzaze mratsono kai mbahindu nenjibi yangambaye hanywa na mfanya haini za ufanya heni mngu ya parisa ya valizio yani contacte na haini mwanadamu yarenga valizi ya manyanya wakati kao hafanya msafara haja na wani contacte wanambie ili lihundo owenyi waje warenge ze valizi haukaya dernier temps 2022 wanadamu wenji walu haruma misafara wanatsizanao ze valizi wakati kao karnamba mru harenge valizi par exprès mrungu trompeho mrungu balo valizi ya wangu hede hunenda hunduka siya jelikuwa nadamu wenji ikao ze valizi zaha wa trompeha. Oui mon frère Anwar Abdurrahman mes respects ikao wenji wa trompeha gwani parao sha o ekatsujo ezando ewendo haukambuni paro telefone botura banutsi bala valizi wangu ibala mafrepa botura banutsi kana valizi ntushite na parse mwenye botura banutsi ngwa mkoba atabasanja wona botura banu izozo ntipia gazijilio shayo ujopari se valizi ya hemzaza hatu ikao ngio na malalao na nguo za mzaza hatu na ni kontakta ukawo mama hangu au ukawo mama hangu mobasha na rungujani yabonjo hanza heni mrujo parsa omkoba uo yani kontakta wakomaru watukufu rahani jaja haruma ze messages za hangu haukaya kanao bahata mru mafura ngarjo uzamba comme d'habitude ikao si usitira na singarjo tuwe telefone wangu wapari watsange fikira heze suje zino haukanga bo suje ikao ngasina besoin hemarania watsange fikira gabo message yendao liwonao ya mwana mshohatu ikao mrungu onekange na usiumweji haukaya hafanya message video ngu insulte ngudeyo katsujwa mintsujwa ula mundaho shado ukaya tishia mji uvumbura yepwe minjo kwanza na behinga s'il vous plaît narikane limiti hojaba nurudo safihu wazaza hatu narikane limiti hojama rezo sosio mngu ya dofanya reglementu konti zaudi ya mzaza mngu narilie mnyezi mngu heni udona tambu za husufamina famiti mpaka mngu ya avuwe dzina haungu avumbuwe mngu dzina haukabanu ridiwa za ukaya sisi emapicha yanu ngajwa ubaki sisi life emapicha yanu ngajwa ubaki sisi lilawe ze video zinga jwa ubaki manadamu nyalawe video ngu jwa ubaki manadamu ngu jwa hufa komateri ngu jwa ubaki manadamu ngu jwa hufa na limite makalima mai wando hukana baraka haini urongowo mimi ze messages zangu nko uzambaba nmuzamba hasitara haukaya mihwamba mruya tselewe mrule dzina mruya tselewe mrumji yapo mimi ngamfanyo message hasitara
ili ze message zichange, ili wanadamu wachange. Wa alaikum salam mwana Hadija mzee Ali. Yule heli haize message za hangu. Njaparo javanu nafanya message na vumbua mjikadha wewe hao moroni wewe hao bangwa. Non. Ze messages za hangu zohenda avec le respect. Baike makaliboshi kwa tu kontaba da warona o harmaza ni do rolona muo rolona mvu shanga juma lianu kana rie Mwenyezi Mungu. Wa alaikum salam mama Nael. S'il vous plaît. Manamshe mbuna kane na magali manadamu hoya marezo sosio mbya kenti ya bengu safi ya puwe famisheo hau yade mzaza mungu wazaza hatu wafu wazaza hatu hau kwa jafa ibidu wa respektewa no jati ide ya mzaza hau en privé timpaka uja en public jode mzaza hangu no manada minawe en privé timpaka uja en public jode mzaza hangu. S'il vous plaît wanasho hangu yesitara inungio muhimu. Izo namba ukastisa waneza hanga ukamikadovumbu wa mji mikadovumbu wa zina. E message nzamba oza wanadamu wanabia on zambi kao mi utunda de deux côtés mi uzamba avec le respect. Mi uzamba ye mwenye haelewa waye shamika zamba ili wanadamu pia waelewa. Wa alaikum salam mama Maisa. S'il vous plaît watukufu. Zilongonga zexagereo. Wanasho hatu na mwesheleo kaya kunuri jangar juu lawa. Wanasho hatu na mtoi tswani hanyu. Wa alaikum salam hudada lova. S'il vous plaît, mbuna tihunge maswa ya ujaji ya kinsa na marezo sosio ya ufanya roglement de compte ya ubenu wa familia mungu na mji wangu na mzaza mungu. Mbuna dojo kaheni wakati na de ya mzaza mungu walati de ya mzaza wangu. Watukofu, haina wakati watu wahidwa. S'il vous plaît, haina wakati watu wahidwa wadeya au kama ni kati manadamina wa shisitara ngajo jujwa sisitara e kati manadamina wa en public je me montre wallahi Mwenyezi Mungu gujor jujo bango ni kama ndo pia wale juwe manadamu jo jabana ya bengu deyo haungume nase abi mafiti je suis en direct mdokana baraka. S'il vous plaît, namkane mba pitié, mwekane matso, mwekane mba kwamba usitirifu, kama hiyaba ngurongo, kama exagereo, namgenswa zazako andehor. Mimi kanga maboze message zangu muzamba avec le respect, ilise rongozi change, madamu ni mrongoza uya ilewe wa yeshanti na ujabane ni pronese mruzina, haumji wangu pia wamjue, iyo tisitara. Yabonyo wanasho hatu kwa mtina limiti gamrongo wao wakati kaunganye na usiu na mdora bismillah na subhanallah Mwenyezi Mungu amponi neshari na mangali video ya mwana mshohangula ikawa ngiyo na actualite wanadamu ngo ipartage hau kama komori yo jibu wanambi yo partage mbi mkomori yo ujibi wana ngozilisa yo partage ngozilisa o mkomori yo ujibi wana rugoikawo za ulanifu yo partage ngozaki ulanifu mmono ke video mwana mshaka hakana usiu akamba makalima shi usiu shambono kaya la plupart wanadamu wengi wanjia ngo partageo da waishia zilo shaka vati mgujo na makalima ya Mungu na makalima ya kosei yambao mungu ya njia partage au kama mkomori yo ujibi wanambi mkomori kama wangu manao ngwa tulana uzenguo ile do wakati ya kutu ya shime ile do wakati ya kupartage ilize ngozule zonti pia zitsambalie ya latif Mwenyezi Mungu nanikesitara hondunia na akhira ngabukiswa ya Abu Bakr na ishana mwana ya yamba ni sheleo ika Abu Bakr hakabazima na mtume wakama nadamu wala hakaudia Abu Bakr alafu baada mudo Abu Bakr hadi Abu Bakr hata Abu Bakr hatsodaza katsudziza katsureponde haukaya haelewa ka faut pas répondre mal par le mal wakati yadaza mtume hadi sotseha baada mtume hadi sotseha salawatullahi wa salamun alayhi wa mtume hadi sotseha vala ula Abu Bakr hidata bai ebanu mtume ngutse hongono kanga mefenya bawe ngunde yo ntsudziza ebanu mtume ngutseho bawe ngunde yo ntsureponde ula Abu Bakr katujwa bala mtume ngutseho zabari Abu Bakr ngena fikira ya ukaya radhiallahu anhu ngena fikira ukaya bala mtume ngumtseshoyo ba Abu Bakr hashindwa ngudeziwa katujibu wakati Abu Bakr yandisojibu hadiso reponde yo manano la Mungu mtume hausu hanyungwa henzi ya ndezaye Abu Bakr yashanga yai
Ebanu nsoka udezi wa banu. Ne bwana woi. Hande ya banu hata nsoda zanja kaure ponde. Mtume haka utseha. Tijaba hanga mjibu. Mtume hausuendeza. Na bala Abu Bakri mwabu bala mtume ngutseho. Bango nokai banu Abu Bakri wefenya. Wi Ahmed Muhammad Hassan. Mon frère. Mtume ngon Abu Bakri ngudani bala mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam valangu mteshe yoba ngurumi ufenya bya tujibu na contrary vala mtume hakauona rongo ikawa Abubakar tuziona yakaujiwa nizo wakati Abubakar andishoreponde ye bwana ule yamdia mtume hausuendeza he ula Abubakar ajwa ya Rasulullah ibanutsira ndi wakati kautsi kaudezi wabala njaka ujibu hukautseha wakati nadishoreponde hausuendeza mtume amba wi Abubakar wakati udezi wao ukawaniliwa ni malaika. Ye malaika wasihivala wakaudwambie bwana uhude yoka nazi uhundu. Baada kujaka ujibu bwa Abu Bakri ya malaika wakauhujibulia. Baada kujaka ujibu Abu Bakri malaika wakahuwanilia. O wakati wandiso jibu malaika wajuha udezao. Wamba ukaya wenge na mvuza ushila jibulie, ya jijibulie. Na wakati ile malaika wakaona ukaya side rjo hujibulia wakati kaunga wana imani shaba sango jijibulio ya wakati wana huwanilia malaika wajuha wende zao Mtume Muhammad ambia Abu Bakr vale mana na kautseha da wana ungakawa jamalaika vala ngwa huumbisao ngwa huwanilia henu wakati hido shahaji malaika ngwa mbao na webaho na zihunga wewe henu wakati wadezo Abu Bakr malaika ngwa mbao na webaho na zihunga wewe vangu mimi mtume tikaujiwa baada tihundugabo ngu huwanilio wangu huwanilio finalima wadi soreponde Abu Bakr sono ya ukaya yala malaika juhaideza ya mbaba basa na reti baba hangwa usawa Allahu Akbar. Iyo de faida ya mlikao ya deziwa mngu kareponde. Ikangao na makalima ya ureponde, reponde par le bien. Haukahenu wakati johunga mngu huposhewo, nguhudeyo wallahi na Mwenyezi Mungu. Nekangu komake hupashewo, nekangu hurongo hupashewo. Kasi ukaya Mwenyezi Mungu Jabbar, yubehe malaika yahe, yaniso huwanili ya bushiumbe. Yabunju kanza nabi wanasho hangu. Na mkiro dhonda hukana baraka. Hoheyavanu mdwe safihilana na uli wadzadzatu kwa jariruma. Henu jukweda hata usiku ya nde na reti mzaza hangu tranquili. Bami matura mukajanguma njenkensi vanu nifanye video. Matura mukajanguma njivanu ni babuhe. Shali wa mrungu deyo mrungu puwe fami hapu wa mzaza mrungu hanjaza marahoni ala tuif. Heweze video zinunga jubaki. Gamfanyo video zinji gazilangwa unipaji zinji. Shasure certain gamjo ufani zonga jubaki. Gazi jubaki ze video. Gamjodo ziwona. Subhanallah. Narikira de tsido hantitare hindi. Banga buwanada mwikao kari wankoza wangu. Hamba ye wewe mitido de ya wangu. Mitido venu wa mruzina. Mitido venu wa fami. Mitido de ya minji jamais. Na message wangu soka uvira. He video circule o ya hezi doa ni makalima yala. Nabi mwana mshangu kana usiu. Shanari ya Mwenyezi Mungu. Rikani badu kwamba imani. Watukufu ngamju harma eze message za hangu. Ya mando ngamju message ya huwa zade. Nana mazababi. Haukaya siparo harma magaze mbili ngaru hata ne. Ikao ze magaze hizo wakumaru wafanya uhazi haswandao. Haunone sa video za wazaza hangu wanasho hatu ikao ngwanji yao ngwa hule mihogo na rovi gongo mngu harenge sashe hajazango vina mhogo hangali yanga wanadamu wanjiwala hanyongonzi harohobonzi watina uliva zide hata wizo uwenyize magaze wao kwa tuona na damu wikao wapowa harumweti inu hamada siwa komori haukama nadamu kutuele wa yaukaya kariti komori iho watso kamera shahunu manga haina baike siberi baike taksifoni ngabo kamera pourquoi manadamu yatojifikiria hauya ile wa yaukaya vanuho dukani hunu ngabo kamera wanasho hangu wazaza hangu nana mazababi bangabo mazababi wakonje wadongo hiba bieri siwono ze video
ikawe mana wanambia no wakumweru wakawe mana wanipara da waona ya ukaya tuira muhimu kumweru habarongo zilisa za kikomoro na rimpare ya je yaone baka na uwa denonse ya wavumbwe madzina sha eza mtabisha hinga ngabo mzaza ikawa haparohe da harmali duka la heshimwa manamshi ohidamale duka la heshimwa harange sashe ya kliandro vi na mihogo habalia haruha hedezahe hobalia hedezahe owenyo alofikiri bala ihadiwaza mimi tikaya abo titemanye tabakaya yosuri hadiwaze mzaze ngujo rejei yetwaze mjuri mzaze kajaja sifanya video bano tiparo zamba ili zenongo hizo ya mzaze yafanye ya rejei wala tujumpatsaye ya mzaze hazia kachodo wa heshimwa harumale dukana parola kawonisi wazi video za huwa komo waidao ya vorengezi nguo ruhawida zao watina uliva ya mzaze yo henda wa haina wakati na haina usiku ya henda yo urenga ya latifu haina usiku ya henda ifu ya renge bahindro mchujua purukwa wanu watomzia eila sitara engwa unao ya ukaya wamzia wa mpasheo shepenju kwanza na behindro s'il vous plaît wanasho hangu wazaza hangu nana mazababi gamrudini mwambieni na mjimefie depuis aujourd'hui yo ujuenda dukani na hule yo ujuenda magaze na hule deja nganya enregistre winjo hanyu no wakonji harmaze magaze wako uhiba hakudo wahidi abaho wahidi kwa dola ngo visera si de hula ndrovi si de hula mihogo si de hula tout ce qu'il faut nguna tsende dukani dalge mbangu atarmeleso ukabalaka na uoneha haubalaka jaoneha na mtila doda kana baraka baga mpowa rushewo na mfikiringo s'il vous plaît nyimwenda hamwe maduka hinu jonjo dukani na nje kangena mapesa yotuna mapesa na tsinjie nguna tsinjia ma magazi yambe ngombe ya pare batanga wanada mwapara wenji ikao kwa tuoneha ngabo arati ze cheki ikao kwa tuoneha cheki za nrabo ngabo hati ze carte d'identité zao kwa tuhenda shawaru wavumbua au ndo aenda urenga unyongo wenzi ya mweda zao subhanallah. Mwenyezi Mungu anike hatima njema, Mwenyezi Mungu alinike mwisho mwema, Mwenyezi Mungu ajailie uwazifanya uwazie haukaya nganya enregistrer je sais pas pourquoi mlohelino ngabo mzazi ya parozilwa haruma magazi nzima yaonisiwe video yahe ya balwa wila privé ngidaoniswa kabuma mswangalie wila we huredemba rukada takadha alafuti kadonzi makadobili eske zinongo zonokaya inu daima wala mzazi amba nsujwa nsuyotili wazehudi waza 2 fois urenge unyongonza wendezao ne video ya mzazi iyo kajadiwaza iyo haro hashi iyo kajadiwaza yo mruha wono hili yaka kontrole ni hili yaka uhaendeza mruha kaona finali maula mzazi hamba ujo hujajia libe kajaone hatena subhanallah. Mwenyezi Mungu narpene shari lumeshe lezizana haukaloka wanipara ndaboni julhani hao wanjua uyoka wende ujuza banayengu ujuza baha sitara gamombinu wajaza hangu respectez-vous na mjiste honda hukana baraka na reste hii la communauté hatu tusijipwesheo ganya enregistre wenji harma ze kamera za heze magaze izo zote pe manamlo enregistre da wikao ngamrenga ukamtsuliva wenji wakutenye jusqu'à maintenant hamabala wa hansi shidi ya zila magaze za hangwaranga wende zao wallah ngabo mlikao haina usiku ngwendo Mtuju pourquoi tiwambie pourquoi mtu mpara mamzia zamani mtu mwambia utijame magazini tena je sais pas pourquoi mtuju abanwa préparer mgala mtuju abanwa préparer ngogo hinri hata vraiment jusqu'à maintenant wangu ikawa wajihansi kaina usiku ngoenda urenga gono mruhende hajaza sashe mbili za ngovi ngo contrôler kandu gwa wenja arme ake okesi ngabo ake ngo profiter nyongonza ndiza subhanallah. Ngabo tsuo yobale sashe yodukani yobala sashe hodukani hula haitlia haibadia hatwe zingo habale sashe komkwa ye sashe ila ekahusa hutlia harumwe kesie hutlia bala deja ndio hama uhulu ojo bala hubiri wahena usiku bala sashe anyumene hodukani hula evanu nyinyika mtujo kaugwa una kamera evanu nywana sho hatu nwazaza kunana haukanga bo mazababi hata biere ngwazi ibao
mazababi wenji wanjia wende kula warenge bier watuna hata makirtasi na magalimbo tuna kirtasi na tabatishwa dukani ya batishwa dukani ambo hahibie polisi paro c'est fini haukanga umazababi wanjia umadukani warenga bier na ukwatina hata kirtasi ngwa hibao bier ngo habahatishiwa shawa ubahatishiwa wenji haukwasiki na wenji gwasitiro wadzaza hako njuhanze message hangu inu s'il vous plaît ni wadzaza hangu ndo hukana baraka mlo harumenti ya Faransa soswa Marseille ikao katida ninyoti pia nusu walo wawade katsujwa zinu hitima katsujwa nyungu hindri shana dojo kaya winji mliri bazinji za wanao njima wadhulma mwetinu marengaze maliza hao mwadunga wafanyaze ndola na hizo nyikumbi mwatoa wende wasomo zedua homijini hao saspurika hizo hitima sha Mwenyezi Mungu narnike sitara Mwenyezi Mungu arisitiri haukaya miminja joshida nistahamili mzaza hangu mkomori ya pulasho harma magazini kiabo nistahamili ikan mtushida na liba shanjuane komba hata noze ngozi waparani solution shanja joshida nistahamili nikebala mzaza plane sheo yudi maneno wazaza hangu na mhozwani mimi turamu ni mlongo zaoni haukanga mtabiho bono nao ze video zahanyo gamtabiho badaga mono wazazi wa komori wanji walwa registre gamtabiho badaga mono wenji kawo ihabala sashe mbili ya roha subhanallah ya latif sabuze cheki zanrabo zinji za hanswarma ze magaza cheki zinji zanrabo mgungondo bala nda hatsi cheki ansale zina lai hatsi zangozo tipia hende bala haringe majuni ya mbati na majuni ya nsohole na bala kana kaujare jay wa alaikum salam harusitina kana kaure jay subhanallah s'il vous plaît wazaza hangu si de wenyari harmetino si ujifahari si wa komori si wangu wa adana mila si wangu wa nikumbi ze magazi pia ngojoka si wangu wa valu wa nikumbi si wangu wa adana mila ritijeri poisha rafashahatu ritijeri jipu wa sheu bange jouri sangua ono wa komori shuhuli nikumbi na bala hashe baluwaza za hanyo baze hao jau baluwaza za hanyo haza hao jau balago tujuona wajangu wa filo mzazo lafanya ukumbi na bala hajabano haringe majunia yangu haringe sashe zangu vina mihogo haru haendeza subhanallah izo ndizo Mungu ikao bwazaza hangu majuhanzazi zidaimishie eske izo Mungu bwazaza hangu rajona ukaya ya malezi eske ilode le bumba mronesa oswa komori izo Mungu zijiro na ize magaze katujwa pourquoi ngabo usuko wa heshimwa baparuka mzazi ya zinga ila 2020 j'étais là zikaufanya hazi yabo ika obligatoire ni fanyani za ufanya mama ngamian direct ya bongo jofanya jonje katimize sujet jofanya intervenir mbavi mama d'accord mwanangu okay doazazo kunanza handungu yabo shavre bange content ya tsoni parani shilemba s'il vous plaît wazaza hangu narjisiti isitarangio aula isitarangio farudi s'il vous plaît isitarangio farudi narikira virjisiti ronda hokana baraka narikira ili pense na mpaswa na mawaza ya mutino na mpaswa ndo umahanyu s'il vous plaît na mpaswa baba hatu s'il vous plaît na mpaswa mijahanyu s'il vous plaît bange jouli mzazi apaswa magazi amba harenge sashi anrovi na shasi ya mihogo hafilme wa hapibiwa mwa réseaux sociaux s'il vous plaît ndo hokana baraka na mkira ndo hokana baraka wazaza hangu watukufu wakati na unaze video ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur, wallahi na Mwenyezi Mungu. Tsende haru maduka la uhuzanguo, tika uhula jini, tionisiwa video baada ya mimi komori, watu wangu wakoni josha baada ya mikri ya mimi uhula zangu yao. Wanone sa video amba regarde, est-ce que la dame est comorienne? Wallahi taba uti mkomori. Na hu hatu ya leso, sirambakawe mkomori, ezengu mkomori, zesura mkomori, wanone sa mbema mzazi wei hajabano, hatu ya kostumu, haringe kostumu na makoshi, wanjia wando dukani haminguwa enzi ya hende zahe.
wakati naangalia tsaba non c'est pas comorienne, c'est pas une Comore. Deli na mwambia tsaba non c'est Comore. Abashe tsaba non c'est Comore. Si haraya. Si mwambia we ulo magazine awaye mkomori, tiramboka mgarjula nao, les vases les suraya. Tirambua chat haraya. Wa alaykoum salam Sainoura. Tsaba non c'est pas une comorienne. C'est vrai? Oui, c'est pas une comorienne. Kweli? Ruono mu magasin buyavire costume ya kliavala na makoshi gwangalo na zingu za sayavala wanjia maklient imzadzela sho harwa hedesai e bwana olagu noneso badade bahano nko hula zingu za hangu ze siri za hangu nko hula même des costumes za hangu mu hula yabo no kaya bada ngunjo kama mkoma gunoneso eske mzadzonga mumjuo shabangu tsamba kaya mitimji en plus tsamba kaya wetsim komori si haraya tireme ugil uwenge jomke nishaone ka wetsim komori eze magazi za zenrovi waongo alijua hao yede message yangu Mwenyezi Mungu narnike khatima njema na mwisho mwema owadzaza hatu wanjao harmaze magazi hunu Faransa wadojimefie yo utsona wa alaykoum salam Daria wa alaykoum salam monsieur le capitaine Jiba yo utsona mapesa na tsinji harma magaza na ujonji harma magaza na mdojo kazi magaza hizo ngizo na kamera s'il vous plaît wadzaza hangu heni ujonji harma magaza na mtoitswani hanyuka yabanu ngamuoneho hunungiho kamera haujisitire sharafashani haulisitire swana hanyu hausitire communauté. S'il vous plaît, il insiste à me poigner parce que ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur. Il y a un rika umsongomji, agamsongomji, un rika wadaimisha, gabu yadaimisha haina usiku yohenda, haina usiku ndani magazeyo. Baada kwa tumpara wa mwambia ngufikiri bala katsuoneha. Subhanallah ya latif, Mwenyezi Mungu anakuonesha hali, Mwenyezi Mungu anike sitara, Mwenyezi Mungu anike musomama. Huanza rabbal alamin. Wa alaykoum salam Jean mon bébé. Watukufu wa jamalifu uyede suje na kanzangu ngozi ho musanifu wa he communauté nanu wadzaza hatu wotipea hindi jokoda ma magaze s'il vous plaît o wadzadzirawo na ze video ze hawo warengawo zingo homo magaza wendaza watsina uliva wa profitoze akeba danugwa wenji rojo watafadhali wanda hukana baraka mkera vie depuis aujourd'hui mmonuka ya deja ngamjula ngamrambulawo mnatsone ya ukaya bande mwenyika janzi ya kabala kujaonea wazaza hangu utiono kabala kamjaonea bande mwenyika jamzia ni s'il vous plaît mzaza utionoka ngamwendo bentu ila tirenge njazilwa na mettez le cœur parce que wanadamu atongole ma tête de mort je sais pas ce qu'il veut. Mwenyezi Mungu narnike khatima njema na mwisho mwema. Mwenyezi Mungu yarengeze zenia za hatu. Mwenyezi Mungu yarengeze roho za hatu. Mwenyezi Mungu ajalie roho za mizidarie zikinaye. Mungu atende hapa wanaibu hasibabu kartola ngovi au hapa wanaibu hasibabu sashi ya ngovi au hapa wanaibu hasibabu sashi ya mhogo au hapa wanaibu hasibabu mafiti. Uonodu kanula urenga unareti uzulifu wadzangu wadokana baraka gani mwanzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Unchi utuvada abu Gamrongo pour chercher une solution. Gamrongo pour chercher une solution, wazaza hangu. Gamrongo hautaha solution, wazaza hangu. Gamum supplier ni wazaza hangu. Je me mis à genoux pour vous, wazaza hangu. Gamum tafadhali ni wazaza hangu. Henu juenda dukani na mjimefie. S'il vous plaît. Na mjimefie onda hukana baraka. Mnatifanye esi haba ngurango bakatsuone hangamone hao wenjwa hanyu gamone hao wenye kwa tumabiani kwa monao ni katujwa banu wa prepare kla Henry katujwa banu wa prepare wajewa PG Henry katujwa shema na mwambiao ni s'il vous plaît na mzindo hukana baraka s'il vous plaît na msikinie turamu ya uzambo na msikine makadima hangu bomuniambao na msikineze sura kao mziona uzilo banu. Heni mtiona uko wenji ngwa unaukaya tirenge njazilo, tirenge njambilo, tirenge njauzisi wa ya babasanga mjuhenda mtende, banga mjulihani hao, gamangali wao, gamtundo wao, gamjulihani hao pia. Yude message ya hangu s'il vous plaît amando. Watukufu gamloha ma message ya nuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Yako owanzaza hangu watukufu.
ikawa mesajino owenji gwajijua gwajirambulia wale ya ukaya zijili hili la sifanye tena njabahatishi wa shabano wenye wajua njauzishi wa shabano wenye wajua zarongozi zie inshallah watukufu abahade nju harumwe mesaji yenziro mesaji yenziro liyonjao watukufu mesaji ya mwana mshohatu uluhunu Marseille ngamambo haukaya kabati ya juka mka uharaka kanaba haukaya sitaranga mjui ifanya baada ntina mvumbua dzina ntina mvumbua mji mwana mshohatu ya lulwa ni mwanamme ye mkomori yedi anike mzade we imakirtasi walula na wafanya wazaya wana wara hanshide ne mrumahi kajaparo subsone ngongombi kajaparo na ngongombi haukanga juka mrumshe ya ujua ufanyandi hasitara ya ujua mkanishare de nai hasitara mru ya kikaji shatsatsa ya hata ya demoma Mwenyezi Mungu yojua ubenulie mrumaho ke mrumaho hahubenulie roho yao mwanamshangu yake mrumaho yekahurende nayi haukamrume utsora da mrunayi ngizo ikao kutujua ze error zako japaro na error ya haukanga bwana umewafanya unaisha kujaparo ziona yabo kwa tufanya nayi mwanamshe mkomori ikao gene mrumahi wazawa na wararo mrumedi amnika makertasi mwanamsha basange na séjour ya 10 ans gena séjour ya 10 ans wa alaykum salam Rose Jessica wa alaykum salam Mazu Halifa eza jirihin mwanyanyasi hakahazini hapawa ni mwanamme haduse telefone hadisuishia yemru ya mlongoza ngu sante kaweti mkomoro yemru hamlongoza mabia si hupara gam evite urongo shizungu nsabe kalima la shizungu habati hupara ni mwambe ya ukaya ye mwana ulomba ni hayemru mshaho ulawa hangu mimi ya latif ulo gadra bwa komora wa afrike bwa komora subhanallah ngupare mwanamme ohazini imani ya afrike ula ya parisa ye numero ya hemru mehindu dabwe mrumshe ya mnika Waalaikum salam amina mshangama dabwe mrumshe ya mnika yode mana pase numero ya mwanamme mwanamamba tekitwa hamabai wendo désolé wana bakalmelashi habai wendo haba nsoka hupara nuhambi ya ukaya ye mrumshaho o uziro ya lonuo la wahangu mimi na magale mrumia lula mrumshe wayeshima haminji wazaya wana yambaye mrumshebu ya lo mziro na bale mrumshenge na simwa ye mrumme ngurango kola mwanahe ye gadraula Afrika hapare mrumme hamambia ukaya ye mwana wo wango kaya Afrika wote mrulo na kirtasi uwa mrikawo ngena hindini ya desili refugee ula mwanamme kajalo ati hazimenyeshea ala wabala kajambia mrumshahendongo haukahala wahazini maseo hapare mwanamme ula mbabu maulu na ronane mwanamme ula waonana uende mwanamme Afrika gina rugo hindu mwanamme Afrika gina bezo kilkasi ngufikirike séjour ya 10 ans ngeju kumika kilkasi ya wengu jitrompe na wonge na desili wakati la mwadi waonana hamwambie mwanamme mbawi mwana ula wangu mwana mshahangu dombo mwana wa mbawi haukami mide Michel wa mide copain wa mide hawara mwanamme yofanya hazino wai ya Afrika yofanya hazino wai si paro hamba message ya magadra wakawafanya mafiti wanasho hangu wa Komori ikao doit concerner un débat yondwa mie magadra wajiwa ntahi waniwe ila 2019 wajiwa ntahi waniwe wani parisasha kwa jeshi la nifanya hatamba ndungu je suis là et abonga mambwe message ye mwana mshewe ije amadi yetena hauke mwana mshewe itimpara wakati amjorango ye mwana mme hapara ibwana ule ndi waonana amwambia we mi haf gadrange na bezo ya hindu gulindo master hindu gadra hadiye mwanamme ya ukaya mimi sheruwahe mide hawara
wote ukomwangalia weche alafu mwana huwa hangu ye mwana ula wa hangu ukema na mshi hanambia ukaye grossesse ya hangu iyo de mane africain ya mane africain ye egadra ya kahonda yambie ye gadra kahonda yambie uo da wikema na mshi ham autorize wakati la mwambia koma wamba wa hodo namba wi la wakati ambe wa hangu la bukamu kada mina muye shida mina yehuja hani on alafu mwana mshida ni confirmer na minga mjoka nge na mrume wana meola haba merci beaucoup haroha nende hambia mrumshe hamwambia ya hambiado haba mrukadha mrumshe hatsehe oliyo ya ulila hatsehe hewa bangodongo mtunda haba njahutunda hunika mrukadha gada kada hanipara jana uhazini hanambiazo sileziste tijoda honi njahambia riwonana leo hanabiaza nguzo ntipya kaya imana wowa imana wahida bwa mwambia ni imana yaniparda bwa mnika telefoni nambie izo kweli mwana mshamba ngami na dutu ya latifu mwana mshambie mrume ukaya ngami na dutu ya ukaye wa hahi hawa wallahi iyo tola direct shemrume wa mahali hitima yemrume wedu amnika kiltasi wedu amnika papier mwanamshi huo deja ha confirme kange na doto ya wasa spuru kai mwanamshi ha accepte ka halala naye ya bweke jaka ubidi bo mrume wa bengo tsaho maelezo zaidi yekeme hauke message mrume ngwanzo nambe yemrumshia laani ye gadra uo yake tranquille subhanallah ikaubidi bo mwanamme wende zao wako mori nusitara haukaka jafumbwa tina kajafumbwa mji ngarizamba mwanamshi woi ya tutuli heroho ya hata haukaiti mwanadamu yeke mwanamme ngwanzo namna mwanamshi woi ilia elewe ya mkelenti zegeja kaubidi ukaya abu deja sa hu trompe ha justifie ukaya ha hu trompe mwanamme wakati yanipa hauka apartilia bala mwanamshi ajua gumshoma kunundu ngurungweli yanza wijo mkinishi ya minga minadutu ijokelka waho hawahe finalement ngumwambie manana mwambia ntikanza uzijue ukanzazi jueje mwanamme mana ngumshia mwambia ya gadawo ya jahambia ili udungwa ili udekuraje wende zaho mtujwa pruko wakanti ikabidi wende zaho ye message nunti na kauhurongolea d'une façon ngumshia usikinie gamwambio wa uone haya au kamrumshia kubali ukae ha utrompe ngumshia kubali ukae halala na mwanamme mrajina wakati ngumshaho iyo ikabidi abukabati ndola yabo ibidi kayo twalaka na wengu anzo nurongole nsuhurongolea hanambia hadithi sipari mwanamshi timabanike numero hegaga numero hegaga ngari timpara shan tswele weshi zungusha hata njaka uelewa izu ambao hata kalimazima njaka uelewa hata kalimazima katila botila watspadi mwanamshi bunambio ewa banwede mlaka ujo potsa ba wihani para ukaya sepano malizo afanye mrumshe mruma hamba yabo mwambie yende zae poza tunjia na mangalele kalime mwanamshi anjibu anambani mwambie mwanamme yende zae sasa mwanamshi hangu lele kalima unambia o wakati kao wode mbaba wanao yahunika maisha wahunga sejuri ya 10 ans uloda we naye mlo yabo mazaya wana wararo wende hata ukubali ujobilisiwa ni mwanamme sinema itwa kabila ya hatu ya jahumenye esprit hate mrumaho subutu avue ya ukaya ya grossesila sahi mrumaho ya latef mwanamshi hani kupea wakomori zerongozi noriti zambe ni kebora tumvumbu wa nji atumvumbu wa dina waduna fikira malizo warenti s'il vous plaît wenda wafezembi da wene mwanadamu huo simpaka wabeke mwana wahi na ungaona mrumme baye macho ubakidone mrumao wafezembi hasitara shauti je hupua mrumme ye mrumao upue le kalboshi la gadralo ya Afrika huo ya pare mrumao ya doma bekaye mgrosasila tiaho shela ya hangu subhanallah zindizo majingu ya pewu mtsohanza rizilani baada ya wanaume wasubise ukatasofu harumwetinu
zindizo mtwanza rizambe bwanadamu wapeu badanga wanawashi wasubise utambu harumwetsenu zindizo mbona okaraha zindizo mbona okafuraha Muhamadu ya tsufi sikino wanawala vahe mjomba we ya rikatsungu sikino wanahe mweleze mshangu ya ilewe mtuheleza mjomba wewe njia akili ureveye ujuhe ukawe that's why maisha bango na nationalite ngawene makeltasu dani kimbunshi makeltase utsonuka yangu sikino wanaho wararua wasaya Mrumshe uo weke jaka ubidi wamengo baki baike 1 minute arma obavuni mwa haukaya Afrika uo ngekapablu ya jia huwe ngekapablu ya jia huwe ye mrumshe uo ngekapablu ya hulise sumu gamrudinu hambiye ye mrumshe uo ngekapablu ya hulise sumu plazo saiji mrumshe ya tsuona nziro hambiye hawara hahe gadra ya jia hwambie ukaya ngemziro wahe gadra uo eske woka naona nziro huwa alafunga wanzunu na be message d'une façon yemrumshia husikinie yemrumshia kawe gadra uo ngojuka ubaki haruma uziro utso waho na wambati waho ngojuka ubaki na mwanamshe kwa hakonfirme kwa hahutrompe izo dizo wona wabamurongozo we mwanamme ngawona makelkasa onga nzo harumwetsino ngawona nationalite iyo nga yanziwa harumwetsino sesa ngawena hazi kuna ushome harumwetsino ngojo nga mrumshia jo hanza ukawo tsidwarada naye mrumsha ngawena hazi lauda oni hojitsahe lauda oni hojivukishe lauda oni hojifikiri ye maisha utsirenge mrumshe ikawa hasa konfirme ka deja ha hu trompe wamengo konti ikahu kantia abo ngojo jitwa izo ndizo nuhambi yao haukaya ntina kaujanjani nike mwanamshe konseti jaba nini mlani ni mwabiwe ukaya shungasha hao mwanamsho hangu shungasha hao haukaye mrumahu mbabahu wanahu kajamirite hizo umrengao Afrika ngejakao bidi urditse na wabi Afrika ya pale mrumme haukaudu wambi mwanamme ya pale mrumahu udu warenge telefoni ya he mwanamme ya mrumahu waneke Afrika ya pale mrumahu udu wambi Afrika ukaya uziro uwahi udu wambi Afrika ukaya igurese siyo yahi yude mani Afrika uwa ya pale mrumahu ya mbi mrumahu ya ukaya ye gurosesi mrumshahunge mziro ne uziro ula wahangu mimi subhanallah ya Latif badetinu gabo subirifu badetinu gabo subirifu badinga wanaume watabiha wo badinga wanadamu waishio na hii badinga wanadamu wasikiti hao badinga wanadamu waishio tabu harumetsinu niliofikiri kama Faransa unumahala na hujajirta himaye shariki ampe na unumahala na hujajirta himaye shasubisianembi mrumshengu diwazonje marelwani mrumme ngudu wazonje marelwani mrumshe ya Latif alafu mjomba waingu anzubutira mrongoze mweleze yatowe yadiwaze ya Afrika uratse sinema da mrumme zifubazile mrumme usubirifu juha utawe uhozwane roho ya hao juha utawe ufikirie vya hao maana hanzi wabo mzazi hanzi wao owana haho huanziza yemrumsha sahonesa ukaya kutsina valweri yemrumsha sahonesa ukaya wotsi mrumme baha accept ukaha hutrompe raili haho ambia bwa muzisa vanuizo kweli ngawe mziro he Afrikola hambanga mina dutu mtsujwa wa haho mtsujwa wa he Afrike yabaka wonesa ukaya ha hutrompe yabuma namme yajwa ka hatrompewa na vanga bwana umemakaseti wujua kwanga shahao kwa umaha wanga shoha una mahawara shaubaye matso ne wabaki bala izo tsindola namkira donda hukana baraka mwanaminaji na unese uoni ufadha ya wahi na urume wa hahe mwanamshohaka wallahi na Mwenyezi Mungu ya Afrika wongu johura ngoyo wana wa uya wakenti ngamridi muhambi iyo tsidwa nuhambili yao sheka hutsawe ya Afrika ikawo do hamba wodi ya humita humhatso da honi hao ngujorongo wana ho wandwa mararu walo yabo ya wakenti haukaya ngaona mwana wa duza
na mwana ulona 9 wanawashe ngujorenga ya wakenti na ngujwa tsimbi ambi fikiri ngo fikiri utije urengesho nga ipasisho umnika valeur utawawura hani mrumaho haukaya deja njaju paromba wake solution wala njaju paro jomba wake arrangement haukaya sa injia gashi yojuka ukoza na koze yojuka usikitiana sikitihe garamba wa ukweli zirongozi bangane solution garamba wa ukweli zirongozinu zilani garamba wa ukweli wanadamu wanua ile ukaya sepano mali skenu fezo garamba wa ukweli wanasho hapo ile ukaya banu bahamba kwamba nziro na hini mwanamme yaremewayo wallah hai na haini mwanamme yaremewa ya wasuli harmopoyo na dojua ya ukaya local boshi yeka habaki hondani yao wakomori watukofu connexion gamto numero mtsangi fikira 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 garanzo haukaya wahea video message spécial kanga juka na besoin eza apeliza hani makalima hingi mjwambie mwanamme woi makalima hingi mjwambie mrumshaye makalima hingi mjwambie owazazi ni mazababi wanje harumazi magazi wa hibao walo enregistre yode mana jwamba ukangasi na besoin neze apeliza hani mpare mtsange fikira mdone conseil e mwanamme woi afanye e bada hambilwa e mwanamshe woi Ouingar Joma Bia Henry et solution ya Henry 07 48 45 19 33 wengo parons nous abari nam parar mai nunani kashaga parama numero rajina 07 45 19 33 nuna par harmonie numéro nuna itoa bas putain de merde wengo par 16 53 46 40 nous sommes pareil où il y a une connexion. Arrête. Oui, je suis en direct, tu es en train de m'appeler, tu déranges le direct. Toi, nous parlons, il y a chose, il y a un ami qui m'a coupé. Quand tu es là, allô? Oui, tu as insisté d'appeler, j'ai coupé, jusqu'à ce que tu perturbes le direct. Eh ouais, oui, maman. Daruma, samani mama, bongo jonjia, ngojo baki. Baba la ukaupara mon numéro ya head direct uyo. Alafika uperturbe. Désolé maman, bon narongwa head no bango joka me uhanza lafu. Ok maman, ngarushi la umkana baraka. D'accord. Assalamu alaikum mwanangu tunamfaume. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa murishi yao wa umero washi wa dada wa tazi ruwana wajuu nyati pia kawo ngamdungao mama lindarangu babonge begeo rone kaya ija utikupe na mettez le cœur s'il vous plaît mama rongwa bangu hoshia donc na huveshila marhaba na msahau wandu wakazani hudunga mkuna ule demo na mweza baraka inshallah taala na wandu kana matira mhajua bali pala wantasiti kiwando nono mashallah donc washila mnono ngono ni wambi kana eza hongo fanyo hamungu vibakisha yokubali nutujukubali maana hai parce que bano nga watu jangu haina mungu tapile maisha yake chakwa chuna ndemijirio oratiza huda buni pia no tapile wa komodo wa msahu hambi vijirio kama tutandisha ngama hizo hadani ya mwanamume wote ni mwanamsho kana ye mwanamsho mwanamume wote na rimye mungu ya kila kitakiro ukabanundisha kanembu mchangu hiba ndwago dute mwanamshe mwenza tabiambi yobola la hiba ya sura Mwenyezi Mungu atosehemu maana wakati mwanamshe hiba wala katanze mdu mimi na ndabu shaika za masoni zizajanze kuja mwana rumadani ya babla tawlawia mshata uparomba kananga kuhamilia msha ugalia ya mwanamume na tafadhali ya takile ruhaya ukabano
yo wana razaya ikafumaudu ni mfumaudu ni manaanza basi shekarizalwa tununizi wanu warizaya hakamzaje waye chege utuoni kada mwenye mwana basira bala miji mungu ni kwetu umdaka wa kawaidi wa basai wa tulu hamwe jukumu hilo itapile roho kama namshe wa rodo wa urona mdume usubuti trompe mduma haramu kazirenga yote repe ndo madharau kidati wende ngeni vile telefoni yangu tukope tena simu kazija shagata udurende telefoni unikegada ya pale mbuma ya umadharau ya tukampaka bangasi kajaka mnila shikaka naye alije telefoni anike habara hama biokana mparo ambikanga mimi na wewe tukabije mwanamume yafungemba za jintu haraka ya takile kwa kwa mahaba yanu yanunga juu ya hala kwa jina mshika kizima mwanamke na mafisha nimero yao urongo mama halafu mjomba mpungu za ndani de mdume mwanamume hangu hamana hangu na tapiliele komo kwa mwezi mungu ya chalia ya mauni ya msikiri ya mbenu yesibuzi ya sikiensi hago fanya hali ni samna haramu na mdume shenda ifanya zina shamne mungu ya mbenu li ya heli ni ataro ya ndiwe mdume shakudali na kila dembo kana baraka tande mdume sharongozi wa babu kana urongozi na wende kajahi wazijua ya hana hauya mwambia shenda hata pari hawala mdume kana mwanangu ndani mwanzo mdume shakudali ya mdume kukutia bore mutira ya mdume kukutia bore ni kasa kwa wali zokoli kanti hali banu ngwazalite hizi tutabia hizi kaujiri shamba ya internet wihara nizunguka ngubya abantu ikiboriru ujambo rekebesho mwanamume onga bahati amadi yo nizunguka mu bintu byiza kibundi mautakire ngo baza jeruta wenda mu sheti nzina wadi wanao wadi wajuka yango byo walenda jetabia kirenge uwo turam kaunde mbu shenge mwema wosonde bale mbu mmengu mshiwo kufuru hata bitumpaka ikaunde mbu menge mwema ulebona mdushengu tikuko shati za wangu washe ngazi risawo hakemane mdumi ya bangu jujo ululata mala humane ya bangu mmengu jujo tsuli ya wangu umbewane uo shema na bangu msheka na mdo ululwa ya wangu wane mdumi akana tujuenzi hawazi ya haisoni anana ya mdumi na kutafango hadi nabanga siya mchida hili magada wala kwa nama waziri yao Gada wala tito biya haku wala kwa nata hasheo wala wale magara ujungi pia mwifanyano waonese dahimu turonga kama namshi wakati na nayo akawoti mdumshi sho nyama tatubamtaka nisikutia dembu mayo kana kabina tutu oui sho nyama tatubamtaka bomrumeha jahana habaizonda bwanka zanda bomisile hana baike koli bayali bayamdu meja ndo kange nimero hamba ikiruda wabe seye telefoni yangu ikaita wabe tetu na kana mke telefoni yangu manzani wangu abisha mungu naanzo alete telefoni akapana bejao shababa bange na juti abongene naye wa utapile roha ikaudakia wijuhunda woti mnezi nguti ya humbia yo kujitumia wangu ombengo anedonali wangu ombengo afanye tabia ndio wajiti harma telefoni wa hati na belango na wangu washe wafanya tabia bitatupa mpaka umbo wa jahannam dunia ishisa kama mwanadamu urilo mwanamshe ndio kwamba kana kamkamili ya mtu mengo ndio na hii wana kwa watiti wakina mbala bali mwana ukililo ni baba na mzazi yao yewe hanai hata kama mwanzoni wana wangu amba arasha tatimewa shangu me wewe vitapile roha ndio tambushi hada ya tambushi kumanda ufanyo hazi gauna makaratasi yangu libe jino mlo au kana baraka ikaukache yo ndio maungu ye gada wangu zo pasantia ya tinde na mwa shono wala watu wanangamia mjamu bituna kwa ndio naende kusema kada ndio kuna kanza nani ya husua taje wendo hida jinuka janda leo hakana hade ngachina bitikana dia parce que tuma kati ya bangu motoro wo hawo do shigeni no wali shika kada wala mmoja yani vas-y maman voilà donc abasa yinu na tafadhali barkana komor ikawsani ngaya ndio kafutani kama tindo mtaji pamoja hajirani ya data udawa ni mama ngati mu haina mdugu ngoriali kange jumtosha nikakena humtosha mulibadiali yumlona wana mulibadiali neno wana yumlona usihajini na kapita pia mulibenda yeresa rikinai ni babinyenyani reti yayi wangu wa hanti kamera ikamoja ubiandani wamba ubuku niweka bila ubuku kabla rango tukweni note nasinga tu honasi kwa komoro au kana hali ngamjije hadisi ya mtoto nikemne
au commissaire de police chinois ya kavanu wa polisi halisi ya watoto wa Komori watoto wa Komori wakanaila wabashi basi commissaire de police wakaongwa matisho abakanika Komoro ndio sisi ndio amini kwa haki ya bangi ikata bam Komoro haja utrafiki papie ndio mambo maisha yake ndio kabaki trafiki ya papie uzadangie wajengwa uzao dangie walikuwa nao watabu haribu ndio walikebisha nchiro na utilemewa bochiram utile tipara machura mapamata atina mina tada mnikie mnyezi Mungu daula mnyezi Mungu ya kuba yula hatuso tipia ula ngomazanya mnyezi Mungu kwa kabati chunguza kati hizo mnyezi ya zao na njema basi ambindo tena bezo dikitagisha ile mwana huo umana mahangu haweka umana hangu katilero wao batiza wanaume katileru wao batiza wanaume tiza mwanamshi katileru na erwa aho utapilie rawizi jamacho ni jagange mnyezi Mungu sisi au keshi tara imahada hawa biliam rushe mnyezi Mungu bindiga tibuzi yamrusha kudali fungie baiza zidula wedeza dunga yao ujodambie ola gado kana ola mbu hara urumo dani kadawo person jana. Assalamu alaikum umuri ulie wasilamu ni botiram za kwanza o filahi mnyezi Mungu jole zamani kangwa. Asante pia mama Sheikh. Merci beaucoup. Merci beaucoup mama, bisous. Watukouf, ya numéro 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Nyimdunga ona na mweze numero yabo banga sina besoin ya makalima menji ya he mwana mshewoi ikao liyafanye mruma mbaba huwana yandi haitsa to musizo na duamba ukaya ngulu mpulio gadra igadrenda mbe ukaya mwana ulawa wakatika mrulo mwanika ema kalima hindo jwambia mwana mauke mwana me message kajanambia ili ya manene mrumshi she mwana me hanambia message ili mrumshe yazie yambie gadra ula yatsimtsahetena eske ngani haruma fikira zefikira zonga monoke mwanamshi rongoze mwanamshi a changer hawe mrume jwajitapili. S'il vous plaît, appelez 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Nyimdunga ya wamagani walemevu bahata ze commentaire comme tushida ma commenter bahata uhanzihe numero abo comme tushida mwanzia on dirait hama mliuruba comme tushida shanga mone ukaya haruma 3 minutes à 4 minutes gamjo couper ye direct mwambie nukaya ye messager hangu oyamba helilo hau horongua pour que ça change ile mwana mewe ya jajita pili ili wana shohaku walona fikira hamanizo wazie watifanye haukaya zerongonga zindonai zerongonga zishiliza mpaka zerongonga zidusaumu haukaya mwanamshe horongwa ni mrumme ya hunike maisha ya hanzize mwenyeshi kejamba mrumshe ka change kejamba mrumshe kama na mrumme kejamba kahuleme okwambie mrumme ujojua ukedona mrumsha hobo mrumme wakati kao bo mrumshe bo mrumaho ya toshinda ujojua manado nae shi anishu binadamu chatu duhenda mrende ya trompe yaambie ye arlitse na ho trompe mrumde range kabila itso ya hatu ikoke kabila yongoma capable wajia warongo wanaho wawale ge capable hunranga ona mali ya huwa rege malendeza ge capable hunro wanaho ya range wa viole izo katsu pense ekari fanya hauramba 07 48 45 19 33 2 minutes ikagawaja japeli ngarjumla hani haukaya zerongo gizo hauziro wanadamu watso ufikiri hohenda hata utsawe muru wemrulo harmonika ulio ya honda strategy uyeshida wena lejinri nilo shado henda umambe ukaya pare mrumangu mambe ukaya ne mwana ulumbani unuoi mwana subhanallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hai. Assalamu alaikum. Utishila iwa ishila unu mtukufu. Wa alaikum salam. Ngaru ishila ya mtukufu. Wa alaikum salam. Utishilia ihonge huli jibu. Ishilia hunu bai honge jolo kareta.
ewa marhaba mwana bo mzeshe utsidunge ngwanzo wishile iho harme ya direct nge ujibu hunu iho ka wishile iho gejo jare taru ishi harme telefoni mkana bera ka udo jibu harme telefoni d'accord paravo ni njie ndongo za fundaye imwana nyasimu engo jihundo nda mtukufu mjihundo Marseille. Okay mtukufu Halafu za munde mwana nyasimu ifikire hangu bu mwana matwiramu Yesu alayo ngiyo nziro kosuyo husoni mwana nyasimu. Okay. Maana mwana nyasimu nge haruma anje ikaya ho kenauzia nimefikiria hangu nzutaha wake mashauri ya mwana mshauri ni mrume wa hewo ifikiria hangu hiyo nzima nge lazima mwana mmeuo yazitawe zenongo hizo banga zuka jala Eho. Yatawe muhala si yatawe yajitapiliele kumula ngujo hunda mrumshe mrwaji ya mlole kazi umbali Mwenyezi Mungu Kazi umbali Mwenyezi Mungu. Niwatiba kiawo banga zukumbiri ya nai karifriji ya upande wa ndola bari tujunda lana shangari kufia we mwana nyasi woka alimike konsei ya lawe honda niho ya tione da wana ujwa ya Mwenyezi Mungu hamumbia Bien sûr. Yondo upande wa hangu mwana matiramu na kausaidia soni mwana mawo da kuno hasara ijuvira soni mwana mmewo ne gadao Oui gabo hasara wewe yondo fikira hangu mwana matiramu mashallah mashallah Yesu ndilo muhimu ndiyo she fikiria saa ya uswada za hatu ngilazimuke un resolution ya hada za hatu wao ufiramu bae suala yoyo kinauzia yabo ewa lewongwa kuparao wa hambia butiramu bangwa kujuao maubu izo wajoka ufanya kwa na kuparao hambie Widmana na baukaya sas pour que mana watso wambi ya yabo jonki chakangwa préparer au piège na ku oui yo kanke la soir damu aungo préparer ondongo sako na uhambia yo ndi mana buka solution wadadhatu warongo za starabu warongo za kiangli ya bunge lazimu aini mwenzankili yazie kwenda kwa yabo duandani maana wao prepare kuya hao je wafanye hiyo ndio upande wa uswada za hatu Mwenyezi Mungu arinke hatima njema na khairi inshallah. Wassalamu alaykum. Maraba menji mtukufu Mwenyezi Mungu na ujazehe. Marhaba. Watukufu 07 48 45 19 33. Je sais pas pourquoi il y a plein de femmes watso para shangwa johansi ataye message hivyo habari za Komori wakati wanrujwa doni para ontabisha na hiyo message divise en différent. S'il vous plaît, ni kaunga mdungao na mpare hauka yinu message do très important ya mhusu ni wanasho hat hetwa bia yo kaya mfinzima yola vala iole wana washonsi pia nyasinga joka hetwa bia yo kamtsinyo nyonsi pia shanga bonusu walonizo wazifanya tu respectwa ngoma hao rejoha za walona fikira jazini wazifanya waelewe ya ukaya ekahutsatsa ya kutujulihani ha un jour ngojo julihani iyo ngiyo suya dilambe ukaya haini mrikao ya dhumania haureje mdumahe nai haumrengi ya majinrini ya wajini na mdojo akawa ngwakansi ngwazamba hao 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 watukufu wa jamalifu harma daka nzima ngarjouzia ye direct rimwambeni ya ukaya ngasivanu haweshelezizana hamastehi riambe hauka mwanamme woi mwanamme ka ukatsuturuku katutsa hayendezahe she mwanamme gena fikira hanza mimi lancer message ili bongani solution mwanamme ya diwaze yegatra owinji wa huwa Komori nana mitula alaykum salam has bogos mon frère owinji wa huwa na Komori nana si narkema vigilant dojoke kamrugena mrumshe wongo frekante dena kabila itsu ya hako yende hata huzijua ngela be mrumshe ka odiambie mwanamme ya wambie ili uzijue ya bodo joka ya ngasi en danger haunga we en danger ya we mwanamme woi njajo jabanje nu bahima fura na bega mtsa solution wakati ka je vois pas de solution
Oui mon frère, tu peux appeler mon frère Hasbogos. Haukaya mrumaho wazayadona wanawara ya hunema kama kirtasi hata ulona sejula 10 ans ka jamerite urange numero winiki hawara hongera bi hawara Afrique gadra umwambia pale mrumaho ya mwambia ukaya uziro ulobala ulawahe subhanallah uziro ulobala ulawahe yo anyimbu yo ulisa garizamba hauzilano wenjo wadongo maha hauwa na umarodongo shaha zirungo izo zitifanyishe ngamjuhamba ngarpa wangu sheo ne yapamdusho diavumbwa mdo mjini haonele zina 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 ngamlindo numero nzima apeli nzima alizie alimwambia nyinyi wana shohaka eyanza mru haruma tambu wode mrumme eyasitili mru haruma tambu na sitara wode mrumme shemrumme ikao ya hwanziza ya hunikawa na maisha kajameri to mrenge ya mjeni mkomori gelzambu humrenge ya mjeni finalement on doit onesa ukaya izo wafanya da wene gadlaola mwambie mrumma haungo mwambie gadlaola ukaya mpara umwambie dekuraje ndiza hauke mrumma ho yabo ye cinema ngamjidinabe we cinema ikahubaki hodaoniyo haukaye gadlaola ngu ya haja ya mwambia wonge capable ya huwe ye gadlawe mana ya jahambia dabo mrumshamba mwambie ile mrumma jawadaza hujwa huja ye mana ya Afrika we ya jaya hupara mwambia dabo ya mrumshi ya autorize ili wewe ujwa dekuraje utije tena. C'est ça. Ili utije udekuraje utije tena. Shatsa wongo anso solution turamo ya honra ye mrumshe ya dunge gata we mrumme ubaki wakaubidi ujihifadhi roho yao kutufikia. Watukufu garjoenda na uzia ye message rumwambia nyauka Mwenyezi Mungu na hifadhi na Mwenyezi Mungu arjanje sitara Mwenyezi Mungu arengeze sankili Mwenyezi Mungu adojoka ya rengeze sankili dojoka mrado njema yo shukura zenjema mru ya rendo njema yo shukuri ya zenjema mru karendo njema ya diwa za ukaya we hansitiri hananza ya zayade nawe uo hiyo de damu ya ukaya uonge na damu daye nawe yamba mtwala kankiba mru kamana nayi hata jashiriza mpaka a ce point yemru maho kajameri tezerongo hizo wanasho hangu ikao winji wa hanyu ijomkinsha kaganyi na idi hamandizo ngamfikilio kabila zitoza hatu hautumpano mahani na mrie Mwenyezi Mungu mdojo ya ukaya wala la hatasha enjuru Mwenyezi Mungu ujuhubenulia wala la hatasha enjuru Mwenyezi Mungu ujuhubenua Mwenyezi Mungu nanike taufiki yarniko musomwema ya jailie mwanamme we ya ile ya ukaya ngandange ya mwanamshe we ya jokaya ya mrume wongu ya gadra wonge capable ya jarengo wana ya watimembi ya mtimembi ya mfanye kufuru yende zahe hauka Mwenyezi Mungu kanomba nafasi Mwenyezi Mungu ujuhuliba bu mwanamshe hangu iyo demana kabidi upanse watukufu wa Komoro wa Jamalifu gatsahuzi samaha imala ni kaudo ranji anai imala ni kaudo la rongo anai Mwenyezi Mungu narihifadhi ya hafadhu wa tata hatu ya hifadhu wa Komori ya hifadhu wa sonti pia Mwenyezi Mungu arangize za akili za hatu zitike akili nchashi za wana walona 3 ans na 4 ans shani Mungu ya bufikiri izo ekao ya joka ufanya nizo ekao ya jokwanza jiafanya Muna Tidjensukaya, je suis prêt à faire n'importe quoi pour faire souffrir ma femme. Je suis prêt à faire n'importe quoi pour faire souffrir mon mari. C'est pas humain. Gerjilambe à ce point. Mwenyezi Mungu narjenge joka na her. Mwenyezi Mungu yarisamihe makosa. Mwenyezi Mungu yarisamie madhambi. Mwenyezi Mungu ajalie mwanamume woi ya ile ya ukaya wote mrumshe nane mrumshe woi ya ile ya ukaya uongo jomsubise. Izo ekao do yafanya haukaya katsu jirande compte. Atampaka de yabo, boum, longue vie à vous, nos mamans et nos soeurs, et longue vie à vous, les jeunes, et longue vie à vous, à tout le monde. Nyezi munarjien de Jokanaher, garjo hamba, zekweli, watsina, uria, hata mbambo. Zekweli, ngizofaru de lizambe avec sitara. Atampaka de yabo, boum.